GVM on Eesti turule toonud järgmise auto, millega loodetakse samasugust sooja vastuvõttu nagu Ora 03-ga. Kuid seekord soovitakse pistikhübriid linnatsiibiga võtta turuosa Saksa premium kolmikult. Kodumaine maaletooja ütleb, et V05 on premium-klassi linnatsiip ja see peaks konkureerima näiteks X5-ga, Q8-ga ja Mercedes GLE-ga. Aga oma suuruse poolest ta tõesti võiks isegi konkureerida, sest et auto on natukene lühem kui X5, aga teljevahe on pikem kui X5-l. Ja väliselt tegelikult näeb ju ka see auto üsna äge välja, et nina osast justkui nihukene ameerikalik Lincoln või natukene selliste Jaguari esituld ja siit külje pealt vaatad ka, et on natukene justkui euroopalik ehk siis Q8 joont ja taga natuke Maserati joont, et iseenesest väliselt ju üsna selline noobel auto ja 21-tollised suured rattad alati standardis all ja. Aga samas kui tehnikat vaadata, siis tehnika poolest näiteks õhkvedrustust sellel autole ei pakuta nii nagu premium-klassi autodel, aga samas on jällegi tegemist nelikveolise autoga alati ja kui võrrelda näiteks hübriidtehnoloogiat, siis selle pistikhübriidi hübriidtehnoloogia on väga sarnane Saksa premium-klassi autodele. Muide, GVM V05 on GVM-i lipulaev ja siia on pandud siis GVM-i kõige parem tehnoloogia sisse. Ja see nimi Vei on tulnud GVM-i asutaja globaalse nime järgi ja väidetavalt igal Hiina ärimehel on globaalne nimi. V05 on tagaluuk elektriajamiga, aga see on nii aeglane, et me proovime nüüd, et kas ma jõuan kogu pagasiruumi juttu ennem ära rääkida, kui see luuk üles sõidab. Ühesõnaga, pagasiruumi mahuks öeldakse 500 liitrit, mis on enam-vähem sama suur kui Saksa konkurentidel. 40-20-40 suhtes saab seljatoed alla klappida ja pagasiruumi põhi on üsna kõrgel. See ruloo käib käsitsi ainult lahti, et see ei jookse elektriliselt lahti, nii nagu mõningatel premium-mudelitel. Haagise veovõime on 2 tonni, aga Saksa kolmikul on 3,5 tonni, kui me räägime pistikhübriididest. Ja tegelikult siin põhja all on hästi väiksed laekad ka olemas, et saad laadimistarvikud ja esmaabipaki sinna alla ära peita. Seljatoed saad alla klappida siit siis, kui tõmbad kange ja suusaluuk on olemas ja tegelikult on ka kotikinnituskonksud olemas. No ei jõudnud rääkida kogu juttu ära, kui see luuk üles jõudis. Mootoriruumis on 2-liitrine turboga bensiinimootor, mis ühendatud 9-käigulise topeltsiduriga automaatkastiga ja aktiivse nelikveoga. Lisaks aitab autot liigutada 2 elektrimootorit, milledel 2 ülekannet. Süsteemi koguvõimsuseks märgitakse 350 kilovatti ja 847 newtonmeetrit. Akupaki mahutavuseks märgitakse 39,67 kilovatt-tundi ja autol on kuni 11 kilovatine kodulaadija ning 50 kilovatine kiirlaadija võimekus. Vei on üldiselt selline ameerikalik pehme auto, aga pigem vana ameerikalik pehme auto, sest tänapäeval Ameerika autod on üsna konkreetseks saanud juba. Aga siin on vedrustus pehme, jah, pikki suunas, näiteks kui lamavast politseinikust üle sõita, siis on kuulda kerget klobinat vedrustusest ja teine asi on see, et ta kohati kipub siis põrkuma ja seda tänu auto massile. Kurvi minnes on kerekaldumised suured. Kui rool on tavaasendis, ehk siis ei ole sportrežiimi keeratud, siis see on selline hästi pehme ja kerge, umbes selline nagu 90-ndate Audil, et sõrmega lähed õrnalt vastu rooli ja siis rool kerib juba põhja. Ehk hästi kerge ja ülevõimendatud. Kui sportasendis, siis see muutub normaalsemaks, aga endiselt tagasiside esimeste ratastega puudub. Piduripedaal vajab väga palju harjumist. Kui regenereerimine välja lülitada, siis on pedaalil selline tühimik ja et auto seisma jättes pead tugevalt piduripedaali peale vajutama ja tegelikult tahaks, et need pidurid oleksid oluliselt võimekad. Need on üsna väikesed ja kui kiiremini sõitma hakata, siis on ka väga kergesti selline pidurikärsakas siia salongi tekkima. Aga kui nüüd elektrimootorite regenereerimine on võimalikult tugevaks lülitatud, siis on piduripedaali tunnetus juba mõistlikum ja auto jääb ka natukene paremini seisma.
Mis puudutab nüüd selle auto kiirendust, siis öeldakse, et 5 sekundit 0-100, aga seda siis saab ainult stardiabilisega ja tavakiirendus öeldakse, et on umbes seal 7 sekundi tuurise. Ja tegelikult kiirendamisega on niimoodi, et isegi kui ta on sportrežiimis, siis ta ei hoia kõige madalamat käiku sees, et oleks kohe valmis kiirendama, vaid pigem kõik asjad käivad kerge viivitusega, aga samas, kui see auto hakkab juba kiirendama, siis on justkui selline Rolls-Royce'i tunne, ehk siis rooli taga ei tunne mingisugust tõmmet, aga kui vaadata spidomeetrile, siis on näha, et kiirus kerib üsna kiiresti ülesse. Ja üldiselt see 9-käiguline automaatkass töötab hästi sujuvalt, elektrimootor ka täpselt samamoodi nii bensiinimootoriga sujuvalt ja ümberlülitused elektrimootorilt bensiinimootorile on pea märkamatud. Väga harvadel juhtudel saad aru, et bensiinimootor on käima lükatud. Iseenesest siia tagumisele istmele on väga mugav tulla. Esiteks uks on suur, uks on pikk, katab ära ka lävepaku, nii et saad puhta püksisäärega sisse välja tulla. Uks avaneb iseenesest suure nurga all, nii et kui sul on siin 2 turvatooli, siis on last siia ilusti ja mugav panna ja muide Isofixi kinnitused on ka vägagi viisakad. Istumise asend on natukene kükakil, istmepõhi on parajalt pihk, mõnusalt selline pehme, seljatoe nurka saad reguleerida, korralik käetugi, selline nagu ühel premium autol peaks olema. Topsihoidjad sõidavad siit teest välja nagu näiteks Mercedeselgi, nii et saad topsihoidjaid kasutada, saad käetuge üheaegselt kasutada. Siis materjalid on peamiselt pehmed, disaini poole pealt kõik näeb hea välja, põlveruumi on küllaga, pearuumi on küllaga. Siin on olemas 2 USB pesa, 1 USB-C, 1 tavaline USB pesa ja siis on 1 suuremat sorti laegas ka siin keskel olemas. Kardani tunnel on üsna madal, aga selline lai ja massiivne, nii et kui sa siin keskel tahad istuda, siis sa pead veel rohkem kükakil istuma, aga ma peaks ütlema, et ei ole selles klassis kõige ebamugavam. V05 on võimalik saada 2 varustustasemes. Standardvarustus, nagu siin, kannab nime Premium ja siis on olemas Luxury varustus, kus siis on natukene luksuslikum sisemus ehk siis tavaline klaasile projitseeritav infopaneel saab liitreaalsuse juurde. Istmed on siis veel rohkem elektriliselt reguleeritavad. Nendele tuleb siis Alcantarast ja pärisnahast istmekatte juurde, must lagi, klaasist katuseluuk, istmejahutus ja mõned asjad veel. Materjalide poolest tegelikult see auto näeb üsna luksuslik ja kvaliteetne välja. Kõikjal on enamasti pehmed materjalid, siin allpool on jah tõesti kõvemad plastikut. Ka ekraanid on ilusa pildiga suured, aga sinna see aga jääbki. Kui ma nüüd hakkan seda autot premium ehk siis saksa kolmikuga võrdlema, siis vei jääb ikkagi päris mitme koha pealt alla. Näiteks, kui ma tahan sõiduabilisi välja lülitada, siis ma pean siin tegema seda niimoodi, et ma pean mitmes alamenüüs käima. Saksa kolmikul on see kõik ühte kohta kokku toodud, et sa saaksid võimalikult kiirelt mugavalt selle välja lülitada. Järgmiseks, kui ma kasutan Apple CarPlay'd, siis kaob sellel autol võimalus ära siit keskmise ekraani pealt, et ma saan heli tugevust reguleerida. Muidu on heli tugevuse nupp siin vasakul pool servas, aga Apple CarPlay pilt on kogu ekraani ulatuses. Seega siis ma pean kas Apple CarPlay'st välja tulema või siis rooli peal olevat nuppu vajutama. Ka erinevad sõidu- ja ohutusabilised ei tööta nii täpselt, nii konkreetselt, nii tagasihoidlikult kui saksa autodel. Kui me selle muidugi kõrvale jätame, siis tegelikult varustuse poole pealt on see auto väga rikkalik ja jah, üht-teist vajab harjumist, aga iseenesest mõned asjad on väga hästi tehtud. Näiteks juhtmevaba telefoni laadimishoidik on siin ilusti selline, et paned selle telefoni siia paika, see on lukus siin ja see laeb ilusti, see telefon ei sõida ringi. Topsihoidjad mugavalt paigutatud, siin all suur laegas, mõlemal pool USB-C ja tavaline USB-pesa. Istme ja rooli suhtes istud mugavalt, istme põhjapikkust saad reguleerida, küll ei saa siin premium varustuses esimese serva kõrgust reguleerida, saad ainult istet üles-alla reguleerida. Kõrvalistuja istet ei ole üldse võimalik üles-alla reguleerida, ainult edasi-tagasi ja seljatuge. Ja muide, nimetugi ka veel puudub. Helisüsteem on Infinitilt, see mängib tegelikult väga mahlakalt ja valjult ja roolisoojendused, istmesoojendused, kõik sellised asjad on olemas. Kui ma nüüd võrdlen seda autot veel saksa premiumiga,
siis igal juhul oleks mõistlik öelda, et vei kuulub pigem sinna mahumudelite juurde, eriti just Jaapani autodega oleks seda autot mõistlik võrrelda, sest kõiksugused juhiabilised ja just püsikiiruse hoidjad ja sellised asjad töötavad pigem sarnaselt Jaapani autole kui Saksa kolmikule. Näiteks püsikiiruse hoidjaga on selline lugu, et kui sa selle käima lülitad, et siis see käib kerge viitega ja siis sa ei saa kohati aru, kas see nüüd aktiveerus. Aga selleks pead lihtsalt kangi enda poole tõmbama ja üles-alla liigutades saad siis 5 kilomeetri kaupa kiirust reguleerida. Mana kiiruse saad niimoodi üles tõmmata, et sa pead kangi enda pool hoidma. Kui nüüd lülitada sisse siia aktiivne püsikiiruse hoidja, mis on koos roolimisega, siis ta raja vahel natukene vingerdab ja kui sa hakkad üle rajajoone minema, siis see toimib niimoodi, et keerad rooli ja tekib selline tunne, nagu sa keeraksid rooli üle nuka, et keskmises asendis on see rool hästi kerge ja siis korraks tekib niisugune vastusurve ja siis saad jälle keerata ja pöörata nii, nagu tahad. Erinevad sõidu- ja ohutusabilised on üsna aktiivsed ja siin on ka veel üks tädi, kellele meeldib hästi palju rääkida. Ja kui nüüd kõik need juhi jälgimised välja lülitada, rajaabilised, juhi enda jälgimine, kus sa vaatad ja nii edasi, siis lisaks veel see piirkiiruse teavitus. Kui need kõik asjad välja lülitada, siis tegelikult on selle autoga täitsa normaalne sõita. Sõidab täpselt samamoodi nagu üks, ütleme mõni Prantsuse või Jaapani auto. Ja mis on selle auto kõige suuremaks plussiks on see, et pistikhübriidi kohta on sellel suur sõiduaku ja sa saad aku täiega sõita tehase andmetel 146 kilomeetrit ja mina sain oma proovisõidul 120 kilomeetrit ehk siis reaalselt sain mina täna umbes 20 kilomeetrit rohkem sõita kui Saksa premium mudelid. Saksa premiumitel on aku täiega läbisõit umbes 100 kilomeetrit ja seda tehase andmetel. Keskmiseks bensiinikuluks lubatakse 0,4 liitrit 100 kilomeetri kohta. Ja see tuleb sellest, et see elektriline sõiduulatus on nii pikk ja see number lihtsalt tuleb sellest tsüklist nii väiksena välja. Aga kui aku on juba tühi ja sa sõidad hübriidrežiimis, kus siis pidevalt flirditakse sisepõlemismootori ja elektrimootoriga, siis kujunes minul keskmiseks kütuse kujuks 5 liitrit 100. Ja see ei ole tegelikult ka iseenesest suur number. Muide, elektriliselt sõidab see auto tagaveolisena. Sul on võimalik sõidurežiimidest lülitada see auto nelikveoliseks, siis kasutatakse ka esimest elektrimootorit ja bensiinimootor veab tegelikult ainult esimesi rattaid ja kui nüüd siis piisavalt palju on akus energiat ja bensiinimootor ka töötab, siis on tegelikult neliveduga üsna korralik olemas. Sõidumüra poole pealt ma tegelikult ütleksin, et siia on üsna hästi kuulda rehvimüra, aga siin on suure klotsiga sellised lamellrehvid all, mis siis tekitavad seda sõidumüra ka rohkem. Aga õnneks on siin korralik Infinity helisüsteem, mis siis tegelikult summutab seda rehvimüra üsna hästi. Muide, siin autos on ka aktiivne helisummutus ja paksud klaasid, aga see millegipärast rehvimüra nii palju ei summuta. Kui ma räägin nüüd selle auto hinnast, siis baasmudel ehk siis nagu see proovisõidu auto maksab 60 000 eurot ja luksuslikum mudel maksab 65 000 eurot ehk siis ainult 5 000 eurot rohkem. Ja hinna mõttes tõsi, on see ikkagi oluliselt soodsam kui Saksa kolmik ja pigem konkureeriks näiteks Hyundai Santa Fe'ga. Ja automaks on siis sellel autol registreerimismaks 1400 eurot ja aastamaks 288 eurot. GVM Vei 05 on uhke, mugav, pika elektrilise sõiduulatusega pistikhübriid, aga oma juhitavuse kui ka väikeste detailide poolest jäädakse siiski Saksa kolmikule märgatavalt alla.